Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla matqilla ama llaqtanchikpa waqan kichkan wawqillaykuna pariykuna. Kaynata riki rimariyninchik programanchik chaykamuchkanchik. Sábado domingo revista semanal rimariyninchik wawqillaykuna pariykuna chaykamuchkanña wasichallaykiman llaqtachallaykiman. Ah, chaynaqa a ver, chaynaqa ima willakuykunata kachka achkallaña noticias locales, nacional, internacional, política, mama manapi llapan tukusunchu, pero kaywan qallasunchik. Ah, firmatón mamalla, imam imataq chay kayqa sapaqchusmi pantarunchikchusmi kaypi. A ver, vamos a ver si esto es corresponde al firmatón o es otro. Si ya imaginaste tu vida en una Chevrolet N400 Move, esta publicidad. Ah, marcha kayqa. Entonces, esto es, a ver, vamos a sacar esto es huelga de CGTP y SUTEP. Ah, SUTEP, CUTEP, SUTEP, chaymanta rimasunchik wawqillaykuna palaykuna ya. Listo. Ah, pero si chaykullachikraq kayta ah, qhawarichkasunchik chaymi chay huelga. Ah, chayna apakuykullarqa wawqillaykuna palaykuna kunan riki. Ah, chay huelga riki Limapi wawqichallay panchallay. A ver si tenemos aquí algún pronunciamiento, algo, a ver. A ver. A ver. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, a ver, volumen apaykusunchik kaypi. Volumen cortasqanchik. De la marcha ya bajó y está avanzando, ya ingresó para Zarumilla. Voy a dar una, voy a dar un avance bien largo ya. Vayan compartiendo por su Messenger. Vayan. Encuentro en la mitad. Ari kayna apakuykullarqa wawqillaykuna pallaykuna Lima suyupi riki huelga de CGTP y SUTEP. Paykuna riki hayninpa 23 ta mana kuskanchakurqakuchu, chayta dice CGTP kachkan. Paykuna mana kuskanchakurqakuchu chay maman chay huelga transportistaman astawan riki sapaqchakuykuspanku chayraq paykunata riki qayakanakuspanku chaqayrika o CGTP nisqan riki ruwaykullanku organizacionta riki igual SUTEP wawqillakuna SUTICwan SUTEP paykuna mana riki hayninpa huñunakuyman chay 23 punchawta Limapi chay paro de transportista nisqaman mana kuskanchakuyman munankuchu riki sapaq ruwakuchkanku paykuna movilización ahí dice SUTEP SUTEP Kayna apakuykullarqa entonces Limapi hamukuchkan un montón de paros, huelgas, paralizaciones, movilizaciones y chay tayta mañataqmi waqamayachkan gobiernoñataq mama gobierno y chay tayta Premiernin ya, premiernin. Ay, yanqaña waqanacha ama huelgaychikchu chay kama chay 11 de noviembre programaykun ama chaypiqa paruychikchu huelgaychikchu nispa wawqillaykuna. Ahí está. Una marcha bastante grande. Paykuna riki pidun kachkantaq contra Dina, contra Congreso y sueldo-ta paykuna yapachikuchkanku. Hasta PRONAEkunapas, PRONAEkunapas. Hasta PRONAEkunapas. Entonces no sé paqarin clase kanqachu, normalchusmi claseqa kunanllachusmi movilización traykurqaku, movilización traykuspaqa chay kaymanta riqkunapas kuti imakamurqaku, Bien, chayrayku wawqillaykuna paykuna pasakuykun Limapi, mana llapantaqa atirusunchu qhawayta, pero ichaqa kachkan riki mas rimaykuna riki firmatón contra la bicameralidad chaypis kachkan wawqillaykuna paykuna. Imataq chay firmatón? Firmata siki qallarichkanku kay bicameralidad nisqantamiki aprobakuykunku kay llapa hacha congresistakuna rikaw chaypitaq paykuna riki reelegikunankupaq rikaw paykuna senadorpiraq diputadopiraq riki muyukachanqaku y ña preparakuchkankuña riki ña yachasqanchik hina chay afiliación nisqan riki tukurunña ña riki chay punta congresistakuna chay tayta Vizcarrapa harqusqan chay congresistakuna ña anotakurunkuña wawqillaykuna ña afiliakurunkuña chay partido Fujimorismo y brazonkunaman riki si bien es cierto partido de Fujimorismo riki Fuerza Popular pero brazonkunamiki achkallaña kakuchkan rikaw kunanqa incluso Perú Libre chay izquierda nisqanpas wawqillaykuna palaykuna paykunawanña kuskanchakurun hinaspa chay atiyta tarirunku riki hinaspa kuskaña riki paykuna kachkan 90 votos nisqan 90 94 votos nisqantaña hayparunku iskayninkuqa rikaw derecha izquierdaqa chay chay kaqlla kasqa rikaw chay castalla kasqa en realidad izquierda niqku riki llaqtapaqmi llaqtapaqmi pero kunan qhawachkanchik chiqap uyankuta riki wawqillaykuna pallaykuna chaymi riki chay firmatón nisqanta riki rurachkanku. A ver, kaq marcha en vivo, ma malla maytaq chay firmatón firmatontachus borrarusqani. No será esto. Mana kani, mana Ese es firmatón también. A ver, a ver, Vamos a entrar a historial. Historial. Ahí está. Historiador. Claro, puedes también imprimir y pegar ahí en los postes de tu casa, en el, la bodeguita, hacia estos señores. Kayta riki tanqarichkanku imaynanpi kay congreso miki nisqanchikpi hina aprobakuykunku riki paykunallaña senadorpi diputadopi muyukachanankupaq riki. Aquí en Miraflores. Imaynan kunan atiyniyuqta qhawachkanchik chayna atiyniyuq kanqaku. A ver, hasta riki uyariykusunchik, incluso está autorizado wawqillaykuna pallaykuna kay transmisionkuna riki publicasqa kananpaq, principalmente kay entrevista lluqsiykamurqa riki chay Ecos Latinos nisqanpi rikaw. Ecos Latino desde Argentina chaymantaraqchusmi chay Ecos Latinosqa y kay entrevista kachkan riki uyariykusunchik. Y entonces, como recordarán, la primera fase fue una fase en la cual se invitaba mucho a pocos escuchan. Han pasado por distintas etapas, digamos, esta... A ver si vamos a retroceder. Sé que ustedes lo ven en todo el mundo, todos los peruanos, así que un saludo fraterno a todos. Bien, bueno, el motivo del contacto era porque nosotros tenemos entendido ya que ustedes están iniciando una nueva etapa en este objetivo de recolectar firmas. Precisamente ahorita, ¿dónde se encuentra usted? Porque vemos ahí un parque bastante bonito. Estamos acá en el Parque Kennedy, en el corazón de Miraflores. Ay, ay, ay. Para que hoy día el firmatón oficial es de 12 a 6, pero personalmente me vine temprano porque de 10 a 1 voy a estar acá y de ahí estamos yendo en la tarde, 2:30, 5:30 a Plaza San Martín. Bien. Así que estamos acá para conocer un poco el terreno y para ver, ahorita están afuera, están acá en la plaza principal, están en misa. Ya. Que, este, ingeniero, voy a preguntarle, ¿qué balance hace, digamos, desde el momento que la ONPE lo habilita, le entrega los planillones y todo este tiempo que hemos venido conversando y, bueno, se ha pasado por distintas etapas, digamos, esta iniciativa? ¿Qué balance podría hacernos hasta este momento y cómo ve la respuesta por parte de la sociedad peruana? Digamos que... Vamos a decirte que es un balance mixto, porque por un lado la gente que escucha, la gente apoya. Sí. Pero el problema es de que pocos escuchan, porque la prensa, con excepción de ustedes y otro tipo de prensa, pero la gran prensa simplemente nos han ninguneado. Simplemente la noticia no la ha pasado. Por más que les hemos avisado, la noticia no la pasan, entonces la gente no se entera. Como la gente no se entera, cuando uno va y les pregunta, dice, no, no te he visto, ¿de qué es? Entonces no están enterados. Entonces la gente no está enterados y está... pero ¿para qué es esto? No saben. Y entonces ahí se dificulta un poco. Hemos llegado a 20.000 firmas con mucho esfuerzo en el lapso de 2 meses y medio. Ahora estamos cerrando este fin de semana, que es lo que se recolecta en octubre. Pero de ahí, lo que vamos a hacer, porque pensábamos extender, o sea, pensábamos pedir ahora hasta el 31 para que lo envíen, pero nos han hecho entender que el fin de semana que viene es feriado aquí en Perú, entonces es viernes primero, el sábado 2 es Día de Todos los Muertos, donde muchas familias se juntan alrededor de sus fallecidos, hacen reunión familiar, y entonces, como recordarán, la primera fase fue una fase en la cual se invitaba mucho a las firmas familiares, las firmas de amigos. Entonces, claro, ¿para qué adelantamos? Y vamos a hacer que la próxima semana sea firma de amigos, ¿ya? Y de ahí nos vamos, extendemos porque nos vamos a la PEC, ¿ok? Ya que el primer ministro ha dicho, oye, no queremos que salga la gente por el APEC, con más ganas vamos a salir para el APEC. Y eso te digo que está generalizado, o sea, la gente con más ganas quiere salir. ¿Por qué? Porque como el ministro ha pedido que no salgamos, vamos a salir con más ganas. And if they want, we do it in English. ¿El día de ayer o ya vienen semanas anteriores? Es la segunda convocatoria, el segundo firmatón. Ayer hemos estado, a ver, lo que me han reportado, ayer han estado en Huánuco, Ayacucho, Huancayo, Arequipa, Chosica, aquí en Miraflores, Tacna, Trujillo, Piura, han estado en esas ciudades, también han estado en Chiclayo, y ahorita mismo, según lo que me han reportado, están ahorita en Roma. Bien, wawqillaykuna, chaykamalla riki, kay parte uyarikunchik porque es una entrevista casi de una hora, llapachantaqa mana uyariyta atisunchu, riki, kaykama uyariykunchik hasta y kaypi nichkan firmatón, kaqa kaypi titulunta justo chaypi sayaykachinki nichkan riki, firmatón nacional, deroguemos la bicameralidad, no a la bicameralidad, no a la reelección de congresistas, chaytam riki kay congreso riki aprobakuykunku riki paykunallaña wiñaypaq congresopi tiyakunankupaq riki, quizás riki manaña congreso sutiwanñachu, pero sí legislativo, riki legislativo chay sutinqa, aunque ima sutitaña churaptinkupas chayna riki, legislativo, porque paykuna legislan, o sea, leykunata riki ruran, dueño paykuna leywan riki. Entonces, chay bicameralidad nisqantaqa tayta Vizcarrawan riki aprobaranchik ama nispa, chaytami mana Vizcarrawan políticamente chayta aprobaraqu llaqtaqa munanmi bicameralidad nispanku riki manaña chay referéndum kasukuspa riki leyta ruwakurunña, aprobarunkuña riki, falta riki kay nallaña ONPE nisqallanña chay naman chay planillonkunapi chay churaykuspan riki kay ya senador, diputadopaq escribikuychik ninallaña faltan, pero chaykunapaq proceso faltachkanraq riki. Chaymi kunan qallayku riki firmatón, chaysi riki mañachkanku 80.000 firmas nisqanta a nivel nacional, porque kay uyarqanchikpi hina ña Ayacuchopi kachkan, Trujillo, a nivel nacional kay firmatonqa apakuchkan Limapipas, chay Plaza San Martín nisqanpi, chay especialmente chay grupo, ima grupo paykuna Plaza San Martinpi siempre ruranku riki, paykuna firmachichkanku, paypas firmachichkan, y en fin, kay Ayacuchopipas firmachichkanku nispa riki niachkanchik. Y chaymanta tumpata qhawarispa riki wawqillaykuna pallaykuna, kaypi riki incluso link nisqanta rikuykullawanchik, entonces kayta tumpachata riki qhawaykusun, chay dice Despierta Perú. Despierta Perú, haz clic en el PDF y tendrás planillón para firmar nispa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces kaypi qhawallachkanchik kay PDF nisqan rika. A ver si pasamos más arriba, mana más hanaykama rinchu. Kay hanam nichkan segundo firmatón nacional 26 27 de octubre. Qayna punchaw kunan punchaw karqa rika chay firmatón nisqan. A ver, a ver, a ver, a ver, kaypi anchanta churaykusunchik rika. Kaypi nichkan kay urachampi, a ver si subimos, nichkan deroguemos la bicameralidad y frenemos la reelección del Congreso. Ñariki 15,000, ¿no? Incluso kay ñaqa entrevistaminaqa ya más de 20,000 ñas firmaronku rika. Faltachkan 60,000 rika. Kaypi paykuna churakuykunku riki maykunapi firmachinanpaq, ahí está, de 28 de septiembre al 2 de noviembre paykuna ruwasqakuña, puntos fijos, segundo firmatón nacional 26 27 de octubre, envío planillones 31 de octubre, resultados 2 de noviembre, necesitamos voluntarios en todo el país, nichkanku rika. Estamos, el Perú merece lo mejor. Entonces a ver si descargamos el PDF. A ver, maytaq chay PDF. Manataq kaypiqa haz clic en PDF nintaq, manataq PDF qa descargakunchu. Está un poco creo, a ver. Lee la propuesta fácil, voluntaria, a ver, dice aquí lee la propuesta. Tómate tiempo leer la propuesta, nichkanika, bueno. Mana tiemponchik kachkanchu kaypiqa, puntos de envío, ahí está puntos de envío. Enviamuychik ya por urbanos envíos nispa rika, chaynintakama enviamuychik desde 7 soles a nivel nacional. Paykunam chayachimunqaku nispa. Ahí está Ulva Collier también, ¿no? Todo, oh, Shalom, Ulva Collier, bueno. Chay envío rápido nisqantakama rika, fase octubre, ahí está fase octubre. 15,000 peruanos ya firmaron, chayta paykuna publicaramunku, pero ña 20,000 man chayaron rika. A ver, kay partido tukunanchikpaq, voluntarios nin kaypi, a ver, voluntarios fijos del firmatón a nivel nacional, ahí está, Amazonas, Ancash, Apurímac, Arequipa, número kuna, Ayacucho, Jirón Garcilaso de la Vega, 784, Huamanga, Ayacucho, teléfono kachkan, wawqillaykuna, es restaurante Gustoso, plaza principal, segunda, iskay hawa kachkan. Kay plaza principal, único restaurante distrito Chilcas Lamar, Lamar pipas kachkasqa, hay que contactar con Sebastián Cisneros. Entonces, iskay hawapi kachkan tanto Lamar, tanto kay Jirón Garcilaso de la Vega nisqanpi kay firmatón. Ayacucho llaqtanchikpa Jirón Garcilaso de la Vega, 784 Huamanga, riki, restaurante Gustoso. Plaza principal, único restaurante Chilcas, chaypipas Cajamarca, Callao, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Ica, Junín, La Libertad, Lima Metropolitana, Lima kachkan rika, a ver, tenemos en Ate, Santa Anita, La Molina, Cieneguilla, Miraflores, Surco, San Borja, Carabayllo, Puente Piedra, Chaclacayo, Chosica, Chorrillos, Barranco, Coma, San Martín, Los Olivos, Independiente, oh, teléfono kama, teléfono kama, La Victoria, Lince, Cercado, Lima, San Luis, Pachacamac, Rímac, San Bartolo, San Juan Lurigancho, San Juan de Miraflores, Villa María, Villa María del Triunfo, este es Villa El Salvador, Lima provincias, Loreto, Marillos, Moquegua, Pasco, Piura, Piurapipas achka hawaqpi, Puno, San Martín, Tacna, Tumbes, Ucayali, internacional, hasta Italia, Francia, Estados Unidos, chaypipas firmachimuchkanku wawqillaykuna, panchallaykuna chaynaqa, chayta riki encomiendanta apachina nichkanmi rika, chay firmaykachispa kaypi nichkan manam necesariochu riki 200, 300, 500, 1000 firmas huñunayki cada planillonpi haykaykachkan, ¿no? Cada planillón será pues 10 personas, algo así, ¿no? Entonces ya un planilloncito, dos planilloncitos, chaynata yanapawayku nispataq nichkan rika. Ese es acerca de los voluntarios. Ñanchik qhawayta munachkanchik chay planillontam, planillón mana kaypi nakunchu. Apoyo virtual también, aquí hay puntos de envío, fase de voluntarios, apoyo virtual también hay. Hay apoyo virtual. ONPE no acepta firmas virtuales para iniciativas ciudadanas, firma virtual kanchu. Ya, mana kanchu, ya. Entonces, a ver si descargamos esto. No quiere descargarse. ¿Ah? Ah, envío de kits, dice aquí. No quiere descargarse, creo que estos amigos un poco descuidados no están abriendo. Si may pasarukun, chay planillontam qawananchik kara rikaw. Planillontam descargananchik kara, vivo en directo, ahí está, pero no descarga. Entonces, quizás pariki kay Huamangapi yanapanapaq asuykuna kanman kay Jirón Garcilaso de la Vega nisqanta rikaw. Maypim kachkara chay Ayacucho. Ay, Ayacucho, Cusco, Huancavelica, Callao, Malayman, ahí está Ayacucho. Jirón Garcilaso de la Vega 784. Al número celular 987-681-866 y Lamar, Lamar pipas kachkan rikaw, chaynaqa chay Huanta huklawkunapipas igual kay planillonkuna descargaykuspa riki firmachiswanchik ya, mana chayqa chaymanchik asuykuna kanqa rikaw. A ver, porque no descarga, porque nichkan haz clic en el PDF tendrás planillón para firmar nichkanma y mana kay funcionanchu kay PDF. Algo raro. Ah, Firmatón Nacional, tienes 3 minutos por el Perú. Kayqa simplemente encuesta hinallam kayqa kasqa. A ver si tenemos otro. A ver si podemos descargar otro. No hay, no hay. Inicio, a ver si inicio. Envío del kit, a ver si envío del kit, nada más. Kit, la propuesta kit electoral que ha hecho. Kit electoral, ahí está, eso es. Eso es, pero nada, kaypiqa fotonkunalla, ya chico ella. Ah, aquí está. Y ahí está, ahí está es planillón wawqillakuna. Kay planillontas imprimiykunkichik hinaspa firmachikullankichik. Vamos a reducir un poquito el paquete. Manam kaypi, o mejor dicho, sitionman kutiykasunchik, a ver kaynachata rikaraykuspa. A ver si solucionamos. Ahí está, ese es el planillón. Wawqillakuna palaykuna, ahí está, ahora sí ya se ve. ONPE kaypi nichkan rika, oh, simplemente firma sutinchikta, DNI nada más, documento de identidad, nombres, aquí dice, ¿no? Kaypi hay hatun cuadradopi firma, huella, kaypi número DNI y suti rika, apellido paterno, materno, nombres y día nada más. Kaypi huella dactilar, firma dactilar, firma dactilar, chayna rika, responsable de esta página. Sutinta churakuykunqa, kaypi kachkan hayka runapaqtaq, a ver, son 10 personas, ya ves. Chunka runallapaq instrucción kaypi kachkan rika, responsablekunapaq, firma de adherencia, chaykunata. Entonces, kaytas imprimiykuspanchik wawqillaykuna palaykuna, ya vamos a descargar también esta máquina. Yanapaykullasunchik kay Congreso ama kuti kutirispa paykunalla kunan hina waqachiwananchikpaq, porque kunanmi reaccionana riki, manam chay ratullachu rika, porque chay ratuqa yachasqanchik hina riki paykuna qullqinman hina riki churanakurunqaku y yachasqanchik yachasqanchik hina riki Congresopaqqa pim yaykun o Congresoman pim yaykun qatillinkichun rika, primer, segundo kaqkunallami gananqa. Primer, segundokuna pikunataq, porque iskaychallam porque kay Ayacuchomantaq kimsachallami congresista rikaw. Tinqa kimsa listachalla, tinqa pikuna ganan primer, segundo. Primer, segundolla ganaronqa. Limapi maypis chaynallami, entonces 1, 2 taqa pitaq churakun chay qullqisapankuna riki, ina kikinku pura wakiqtaqa riki yanapananpaq hina yanqa tapananpaq hinallañan qhipachanman riki. Entonces chaynapi paykuna churanakuchkanku ña 1, 2 nisqanmanña, chaynata uyarichkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya tenemos guardado el firmatón. Entonces kaytas yanapasunchik wawqillaykuna pallaykuna kay firmatón rurayta riki. Bien, más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari militar y 4 eri mamallay mama wak La Libertad nisqanpi wak kay Alto Urqulawpi Andes lawpi riki kay patrulla apaq carro riki nichkan, manam patrulla nichkanchu, vehículo que traslada una patrulla nichkanmi. Wichikuykunman kasqa kay sector La Ramada distrito Huamachuco nisqanpi, chaypis huk militar wañukun, tawa kirisqa kachkanku wawqichallaykuna panichallaykuna, accidente de tránsito, accidente kaspaqa pitapas maytapas hayparun hapirullanmiki, entonces cuidakuna wawqillaykuna pallaykuna illaspaqa siempre llumpay accidente de tránsito. Chaynata riki kay punchawpi riki kunan punchaw nishullataña wayraykunman kasqa wak San Martín nisqanta kay kuchpaqa tumpa tumpachallatañam qayna punchaw nisqaqa anchata wayraramurqa hasta kaq sachatapas wak Parque Margalenapi chay sachata puytirusqa riki. Kunanñataqsi waka naman riki waka San Martín nisqan waka yunka lawman Ceja Selva yunka chayñami chay San Martín riki chaypi nishu nishu wayra karun kay barrio La Molina nisqanpi wak región San Martín y chaypi wawqillaykuna pallaykuna chay wayra lliw wasikunata tiqparqari nichkan afectando tanto mototaxis como varias viviendas mototaxikunatapas claro chay wakiq mototaxipaq riki telachallawanmi chay tapasqankunata posiblemente afectaron riki. Velocidades considerables mamallay mama hasta hatak wasip hatankunatapas tiqparqarinmansi kasqa nispataq nichkan achka ayllukunam chaypi sasachakuypi tarikurullanku incluso paykuna yanapakuyta mañakuchkanku chay hachacharun riki hachacharun escombros nisqan chay o sea hachakuna pirqakunata posible wichiykachin imakunata wichiykachinpas chay limpianankupaqsi riki yanapakuyta mañallachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna igual Nueva Cajamarca nisqanpipas chayna nishu wayrataq karun chaypipas lliw sasachakuyman churarullan nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kaypi kachkan Facebook nisqanpi, a ver si tenemos una un link. A ver, a ver. Kaypi kachkarqa chay sasachakuy pasakusqan riki, ahí está. A ver, vamos a volver a su sitio, página, ahí está. Waqay waknat pasakusqa riki wawqillaykuna pallaykuna nishu nishuta riki, a ver, volumen churaykusunchik. Capote, Vela, patito. Veo otra moto por allá que la ha arrastrado, eh. Mototapas arrastraron. Ahí está, escapachimuchkan mana chukañana moto rikuchkasqa. San Martín nisqanpi riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mari, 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 riki kay programallanchikpi chayñataq riki chaynallataq hamuchkanña riki kay bicentenario riki yaqa killallaña wawqillaykuna pallaykuna porque kay semanawan ya manaña cuentañachu noviembrellataña cuentaykusunchik porque kay semanataqa ripukunqaña riki kay octubre killapas hinatinqa riki haykallapim 9 de diciembre riki yaqa prácticamente huk killallaña nisunchikñaya. Huk killa semanan nispapas aunque sea cumplido rimanapaqqa riki chaynaña faltachkan pero mana imapas kachkanchu, mana publicidad kachkanchu, mana gobierno regional publicidad rurachkanchu porque ninku riki más de 40,000 personas mi chayakamunqa prebicentenariopiqa nispa riki pero mana imatapas qawanchikchu wawqillaykuna pallaykuna total total kachkan desorganización kaychu o manachu chay funcionariokuna organizayta atichkan última horatachu suyachkanku. Bueno, a veces sasataq riki funcionario kaypa riki sasa ya, a ver, quizás pariki presupuestotaraq suyanku hasta presupuestokuna autorizananka aprobanankama ya tiempo pasachkanña. Pero chay bicentenario riki una unay suyasqañam riki más bien plan de trabajo, presupuesto aprobado, lliw requerimiento chaynintinkuna ruwasqaña kayta deben riki wawqillaykuna pallaykuna hinatinqa imaya pasakuchkan falta promoción nichkan kay bicentenario. Mana chayllachu igualito también kay napas chay olimpiadas nisqanpas paqway mana promocionasqa kachkan wawqillaykuna. No sé imachu pasachkan kay gobierno regionalta área principalmente chay área de comunicación o relaciones humanas o imagen institucional ima sutiyuq kakunpas chay área chay área miki llamkanman wawqillaykuna pallaykuna promocionaypi rikaw Mana kanchu publicidad kay bicentenariomanta, mana kanchu publicidad kay Juegos Panamericanos nisqanmanta, Juegos Olímpicos Panamericanos rikaw, mana kanchu. Y ña yachanaña kanman riki imakunataq kachkan pukllaykuna, hayka pukllaykunataq, pikunataq participanqa, yaqa privadamente particular reunión o particular reunión riki ayllu puralla, kikinku puralla, a veces riki casamiento, cumpleaños o imapas kaptinqa riki, chay mana ni ima publicidadllapas kanchu awqillaykuna pallaykuna, más bien riki kay gobierno regional alabakuchkanmanña riki chayllampas ya gobierno regional organizachkan kay bicentenariota nispallapa riki. Pero fotokuna tomanakunanpaqmi tayta Oscorimapa kusallaña riki tiemponpas kan chay primera piedra, inauguración, apertura chaykunapaqmi suq kan aw, pero hamuchkan kay principal actividad chaykuna promocionananpaq mana, manachusmi kanchu voluntad política, yaqa fuerza fuerza tanqasqañachusmi kay tayta Oscorima ruwachichkanpas. Aw, igual ni provincialmente ima preparaciontataq qawarinchik kay bicentenariopaq, ima preparaciontataq qawarinchik chay napaq riki chay Juegos Bolivarianos nisqanpaq, chay Juegos Bolivarianos Olimpiadasmiki, Olimpiadas nisqanmiki, igualito pues sutillanchik Juegos Bolivarianos riki. Entonces ima imallatapas uyarinkichikchu qamkuna? Ña ñuqapas qunqaruchkasqaniña, pero niyanqachik tú eres periodista qanmiki chaytaqa publicanayki, pero si del gobierno regional o chay área chay publicitaq mana ima willakuytapas chayachimuwanchikchu hinatin imatama publicasunchik? Pero investiganamiki, pero investigasqapas acaso willakuyta munankuchu chay hacha runakuna? Chay nisunchik wawqillakuna. Imaynanpi? Funcionariokunata tapuni, aw, hayninpa hayninpa juevesta tuparqani kay producción nisqanmanta, Dirección Regional Produccionmanta tuparqani, sutinpas kaypi kaspa manchay churarun sutinta, ay sutintinwan ya. Kaqay kaypi kachkan makiypi justo napa chay funcionariopa sutin. Ya, a ver qué funcionario tenemos aquí. Ajá, nichkan ingeniero Milton Moreno Córdoba, director de Dirección de Producción y Competitividad de la Dirección Regional de Agricultura del Gobierno Regional. Payta hayninpa nirqani, señor tayta Milton, nasaykiya tapuchaykusaykiya, entrevistasaykiya, justo kaykunamanta tapunanchik karqa. Manam ratuchamanña chay timpuchakuykuspaña kaychata, o sea, disimulakurqa wawqillayku, mana rimayta munarqachu. Chayna claroykayta nisunchik. Manam rimayta munar, manam imatapas niyta munarqachu. Kay tayta Milton Moreno. Paypa makinpimiki, aunque mana paypapichu es Dirección de Producción y Competitividad, pero paypas imaynatapas ninmanmi, es parte de producción también, más que nada kay Dircetur nisqanman pertenecen chayqa, Dircetur nisqanmanmi. Dircetur ñachum folletollatañapas purichichkan. ¿Ah? Si bien es cierto que el Ministerio de Turismo man afiliasqa, pero es Dirección Regional de Turismo, wawqillaykuna pallaykuna. Kay Dircetur ñachu kay bicentenariota publicitachkanña? Mana. Ñachu Dircetur publicitachkanña kay Juegos Bolivarianos nisqanta? Nada. Icha qamkuna yachankichikchu. ¿Ah? Ni ñuqamanta qallayku, qamkuna astawanñachiki mana willasqaku icha yachankiñachum hayka disciplina apakunqa, pikuna participanja, maykunamanta hamuchkankuña o ima pukllaykunataq. Nada, pues wawqillaykuna solamente yachanchik bicentenario, chay rimayllata yachanchik. juez bolivariano, juez ancha chaytaqa uyarirqanchikña, kuti kutirispapas uyarirqanchik, ¿no? Pero falta wawqillaykuna, no sé imach pasachik kay autoridadninchikkunata mana puntaman riki kay llamkayman churachkankuchu riki. Bien, entonces kay falta de promoción, falta de este ima niswanta kay actividadninchikkunatanqa más bien puro delincuencia, puro asesinato, sicariato. Kay kay Huancavelicapi wawqillaykuna palaykuna qayna punchaw nirqaykichik kay panichanchikta mama Liz Angelitam chinkarachisqaku nispa rikaw qayna punchaw willarqaykichik. Kaq kaypi kachkarqa esto creo que es, ajá, esto es. Kaywan qallaysunchik. Ari qayna punchaw willarqaykichikña, pero yapaykusunchikya kayta. Kay panichanchik Liz Angie de la Cruz Fernández 20 watayuq porque jovenchalla sipaschalla 18 manta iskay watan pasasqallamiki jovenchalla. Como cualquier joven siempre ka joven masinkunawan sipas masinkunawan musukunawan tupan fiestakunaman rin como cualquier joven, ¿no? Mana manaña adolescenteñachu, pero ya es joven ya, ya, pero cada uno piña chayqa riki. Hinaspapas kay warma sapallan riki yachasqa Lircaypi, estudiasqa riki Universidad Huancavelicapi, ¿no? Estudiante ingeniería civil raqa, ingeniera lluqsinan karqa riki, una ingeniera civil. Kay Lircaypi riki, y kay hacen este sapallan yachasqa kay panichanchik, sapallan. Tayta mamanqa kanchu? Ari kan, pero llaqtanpi, llaqtanpi, trabajonpi, y payñataq estudiaspa sapallan kay napi, kay Lircaypi tiyarqa. Y como cualquier joven nichkanchik riki, amiguchankuna kan, estudiante masinkuna, paykunawan riki seguramente tupaqku, hinaptinmi riki kay lunes 21 de octubre chay punchawta chinkarun. Tarden hayasqa nin riki, chay punchawta hayasqa tarden ayllunwan parlarqaku más o menos 11 de la noche nisqan. Imaynata kachkanki waway, ari mamay, allin kachkani, chay parlasqaku último parlayta riki, 11 de la noche, lunes 11 de la noche. Ya, y despidinakunku normal, como cualquier día, piwanpas parlanki, aylluwanpas hinaspa siempre despidinakunki, ya paqarinña parlasunchik ya. Paqarinnintin hayamunku, contestanchu telefonota. Y piensanku riki seguramente ocupado kachkan, estudiachkan, salonpi kachkan, kaypi kachkan, wakpi kachkan, familiaqa riki. Simplemente hayaylla hayapayamunku riki, hayamunku, contestanchu, hayamunku, contestanchu. Ya, punchaw pasarunña, tardeykamunña, 7 de la noche hayanku, celular apagakurun riki. Manaña funcionanñachu celular. Tinqa ya chaypiqa ña ayllu riki preocupakunña riki, imaynanpitaq mana contestamuwanchikchu nispa. Chayqa martes punchawtaña, porque lunes 11 de la noche chay chinkawaq paqarinnintinña chayqa riki. Tukuy punchaw hayapayanku, ya 7 de la noche celular funcionan, descargakururqachu, huk kaqninchu tariruspan apakus apagarura, en fin, imapas kanmanmi. Ya chaypiqa preocupacionña riki. Seguramente celularninta suwaymarun o imapas pasaron, ya sospechaykunkuña riki, quizás celulartapas suwarun, qhawaramusunchik ya nispa. Miércolestaña chayraq riki familian este pasan riki, pasan familian chay warmaman riki Lircayta. El miércoles punchawtaña. Y miércoles punchawta chayarunku chay wasi samasqanman kanchu warmaqa. Maskankuña riki, rin universidadninta, universidadpas kanchu, warma masinku tapunku, chayllapi ninku riki ari. Lunes punchawtam huk sipaschawan hina warma masinwan hina estudiaq masinwan amigachanwan Ruthwan richkarqaku, paymi puntata rirqa o fiesta mana paymi hayarqa hakuchik fiestaman nispa Ruthmi pusachka bien rikuqninkunaqa ya chismeaykunña riki. Ya maskanku riki Ruthta riki, Ruth, Ruth wasinta rinku, Ruthpas kanchu. Ya paychiki Paychiki wañu imarachinpas imanarunpas nispaña riki wawqillaykuna pallaykuna niykurun. Maskankuña riki maskankuña. Hinaspa chaqay riki wawqillaykuna pallaykuna tarirullanku antes kay sipasta riki, oh, creo que dónde está ese, esa partecita. Kay kaypichus kachkarqa. A ver, esto creo que no es esto, creo es bueno, kay. Bueno, entonces tarirunku riki wawqillaykuna pallaykuna kay sipasta riki, wañusqata ichu ichu waqtapi altun altunchu waklawchu kaylawchu maylawya pero tarirunku wawqillaykuna pallaykuna. Chay Ruth nisqantapas maskanku y iskayninta wañurachisqaku wawqillaykuna. Ahí está su foto. Estudiante civil y su amiga fueron halladas en vida, digamos. O sea, amigachantinta riki chay runakuna riki imatay ruwayta munarqaku, seguramente upyarachispa violaymarqaku, huknin cuenta tukuruspa amiganta defendimarqa, chay defendinakusqankupi wañu imarachirqa, ama testigota ama testigo kananpaq nispa riki huknintapas wañurachin, hinaspa riki chaqay wischuykamusqaku. Huk iskaynin tarirunku, qayna punchaw nirqanchik runallata tarirusqaku riki kay Lisllata Lis Angini. Pero kunanpaqqa iskaynintan tarirunku rikaw, iskay estudiantes. Liz Ángel de la Cruz Fernández, 20 años, y Ruth Noemí Paquiauri Chalhuac, Chalhuaylac. Chahuaylac nin, no? Mana chaywa, Chahuaylac. Kay Camino Herradura, comunidad de Ayato, Cruz de La Paz, Lircay, chaypi tarirunku wawqillaykuna pallaykuna. Iskaynin chinkarusqaqa, aunque hinallamanta rimarqanchik, qayna punchawqa Lisllamanta, Ruthmi pusachkarqa nispa riki estudiante masinkunapas nirqaku y iskayninta tarirunku wañusqata. Porque ñuqa chaynata sospechani rikaw, seguramente chay violación ima karqa, hinaptin riki amiga puraqa riki defendi imanakurqaku y chaypi riki chay sachakuy pasakururqa riki, porque imaynanpimi iskaynintaqa wañurachirqaqa. Sichum chay Ruth huchayuq kanman karqa nispaqa riki, ari amigachaymi karqa, kuskam este rirqaniku chaymantam lluqsiramuspan wasinmanchik kutikamun nirqani nispapas riki ninman riki, pero iskaynintapuni wañurachisqaku wawqillaykuna panichallaykuna rikaw. Liz de la Cruz, estudiante de Ingeniería Civil de Universidad Huancavelica, y Ruth Paquiaure, estudiasqa institutopi wawqillaykuna, institutopi, estudiante instituto. Seguramente riqsinakuqku riki hinaspa riki chay amigacha karqaku rikaw, chaynampata nisunchik riki. Chay pasarukun wawqillaykuna llaki riki kay Huancavelica lawpi rikaw. Nishu llaki riki kachkan imaynanpitaq a ver chay pasakurun. Iskayninku riki sipaskama y estudiantekama rikaw. Manaraq familiayuq, nichkani familia, pareja chaymanta, porque tayta mamanqa kanya, hermanonkunaqa posiblemente kan rikaw. Porque kaypi nichkan cámara vigilancia chaytapas qawanku. Ruth puntata pasakusqa, Lisñataq qhipanta qatisqa rikaw. Y chaymantaqa iskayninku chinkaykunku, ya wiñaypaq rikaw. Wañusqataña tarirullasqaku wawqichallaykuna, panichallaykuna. Ay, chaynakuna pasakuchkan, chaymi warmakunatapas recomendanchik, ya cuidakuychik, ya cuidakuychik, qamkunapim chay fiestaman risqankupi kayqa pasarukun, mana chayman rinmanku karqa, imapas haykapas pasanmanchu karqa rikaw. Porque manam asaltochu, manam accidentechu, sino chay fiestaman rirqaku, chay fiestapi chiki qharikunata riqsi imarqaku, chay qharikuna riki chayta ruwarun rikaw. Ñuqa chaynata piensani porque imaynanpima kay pasarunqaqa rikaw. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna paro, paro chaymanta rimarisunchik rikaw, paqarinsi paro kanqa. Kaypi ñaniykamunkuña paro lunes 28 de octubre wawqillaykuna pallaykuna gremios de regiones que y qué regiones acatarán, o sea, achka regionkuna qayanakuchkanku kay paro nisqanman. Ari hayninpa 23 ta kay Ayacucho ni mayqin rikyuqkunapas excepto Puno no sé may huklawkunaqa ari parota ruwarqakum chay paro transportistakunawan rika chay paro nacional transportista nisqanwan kuskanchakuykuspa. Y kunanñataq riki Frente Defensa qayachkan wawqillaykuna pallaykuna kay paromanqa paqarin punchaw. Porque kay inseguridad, extorsión, cobro de cupos, chaypas kay Ayacuchopiqa kachkanmi wawqillaykuna pallaykuna. Manam Limallapichu, incluso kay último kay siempre riqsinakusqakuna parlachkanchik piwanpas maywanpas hinatinmi paykuna ninku ay naypim barrioypim llumpay asalto qhawachkaptinmi asaltanqa a veces ventanachankunata riki qhawanku wakinqa wasinkuqa riki ventanan riki calleman tupaq qhawachkaptinmi asaltaykun justom richkarqani hinatinmi tuparullani hinatin kitarullawan celularniyta kitarullawan este qullqichaytam carroytam apakusqa. Kay Ayacuchopipas llumpa llumpaysi mirakurun wawqillaykuna pallaykuna kay mana allin runakunapa ruraynin. Chaypaq sutin riki inseguridad mana Limallapichu. A veces quizás kay programapi llumpayta Limallamanta riman Limapi sapa punchaw asalto wañuchinakuy. Estado emergenciaraqmi kachkanpas Limaqa, pero maypi chay militar, marino, aviación pikunaña chay cuidanpas. Paykuna cuidachkan huknin callepi, huknin callepiqa asalto kachkan, huknin callepiqa wañuchinakuy kachkan. Y quizás menosyaykun riki tumpachata, porque chay cuidasqan lawkunapiqa manaña kanñachu, pero qipan callekunapiqa waqtankunapiqa hinallaya. Y kay Ayacuchoqa mana chay estado de emergencia nisqanpichu, kay inseguridad y extorsión nisqankunawanqa wawqillaykuna pallaykuna. Y kay Huamangapipas igual, kay tayta Juan Carlos Arango, no sé imatayruwanpas kay tema seguridadmanta qhawasqa. Mana riki wawqillaykuna pallaykuna kanchu kay Ayacuchopipas seguridad. Mana hawkachu kawsakuchkanchik, mana hawkachu kakuchkanchik, mana riki ni Limapas asipayanapaq hinachu, porque mana Limallapichu kayqa kachkan, sino kay Ayacucho suyupipas ancha ancha kakuchkan kay sasachakuykuna wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, paro regional nisqanta ruwachkanku kay Asamblea General Frente Defensa de Ayacucho más riqsisqa como FREDEPA, paykuna organizachkanku riki paqarin parota. Chaynata willakamun riki kayta Yon Lapa Ore, presidente Frente Defensa. Hinaspa nichkan ñam llapa gremiokunata qayaykachiniña hinaspam lunespaq parota qayaykuniku. Qayninpapaq riki mana qayachinakusqakuchu riki. Entonces, chaynata riki nichkan denunciachkankus paykuna Comité Regional de Seguridad Ciudadana nisqanta. Porque kay tayta Wilfredo Oscorima manaña wayki nisqañachu, porque wayki nisqaymantam rinrita chutaykuwankuña, chay publicaykuna kachkan. A cualquier momento vamos a publicar esa entrevista. Entonces, kay tayta Wilfredo Oscorima mana imatapas rurachkanchu, mana chay Comité Regional de Seguridad Ciudadana chay preocupakunchu. Ni kay tayta Juan Carlos Arango, chaypipas kanmi que Seguridad Ciudadana, tayta Juan Carlos Arango mik uma, si bien es cierto, kapun secretario técnico, pero pitaq presiden, pitaq uma. A nivel región, tayta Wilfredo Oscorima. A nivel provincial, tayta Juan Carlos Arango. Y a nivel distrito, alcaldinchikuna, paykunapa makinpim. Mana secretariopa makillanpichu wawqillaykuna pallaykuna. Nichkankutaq manas kay paroqa kanqachu Limapiqa, Callaopiqa mana, mana kanqachu. Kay Frente Defensakunaqa regionkunapi qayachkanku, Ayacuchopi kanqa, y maylaw regionkunapiwan ya kanqapas, chayta seguramente paqarin yachachkasunchik, porque paykuna chay partetaqa manejaykullachkanku riki tumpa reserva nisqanwan, porque siempre chay imapas kachkanña riki, imapas kachkan, entonces chaymanta pakan pakan riki wawqillaykuna pallaykuna, ahí estamos. Siempre bajo reserva, paykuna willanakuchkanku, ya parosun, parosunmi nispa riki, ya está. Entonces paqarin kanqa paro wawqillaykuna pallaykuna. Qhawachkasunchik, qhawachkasunchik kay parota. Exigencias Ayacucho, Ayacucho llaqtapi imakunatataq mañakuchkanku kay parowan nispa willawanchik wawqillaykuna pallaykuna. Porque kachkan achka Mamallayman kunkap chakir. Achka kachkan mañakuykuna wawqillaykuna pallaykuna, pero principalmente ichaqa nichkanchik chay ola de inseguridad, chay extorsión, wañuchinakuy, cobro de cupos. Nichkanchikmi kay Ayacuchopas manam iskapachkanchu chaymantaqa. Manam niswanchu kay Ayacuchopiqa manam chayqa kanchu, Limallapim nispaqa manataqmi niswanchu kay Ayacuchopipas mirakurunmi chaqa nichkaykichikña. Y qamkuna yachankichik masta wawqillaykuna pallaykuna icha barrioyki seguro segurochu, calleki seguro segurochu. Motokunatam suwachkanku, autokunata suwachkanku, qayninpallapas chaqayaw camionetata wak Sanqaw law kitaramunku hinaspanku aparunku wak altoman, ay este kar alto, mejor dicho San Juanpi, San Juan lawpi. San Juan lawpi kitaramunku camionetata hinaspa wak Agalmen alto lawpi tarirunku. Huktañataq chayna aparun hinaspa wak mullipatakunapiña wischuykarinku rika mana chay imachankunatapas suwaruspachik qaykachikun rika principalmente kunanqa suwachkanku chay memoria nisqanta o chip o memoria chayta riki wawqillaykuna paykuna. Entonces Fredepa ninriki ari manam apoyayta atirqanchikchu kay 23 de octubreta chay gremio transportistakunata, manam. Pero ichaqa regionkunapi ruwasunchik, ya se viene ola de protestas wawqillaykuna paykuna. Astawanña kay APEC nisqanwan chaypi wakpi parokuna hamukuchkan, kayta Ayacuchopipas Frente Defensa qayachkanña, Frente Defensa qayan kay Ayacuchopi natinqa riki kasusqam riki wawqillaykuna pallaykuna. Nichkaniki kay lunes punchawpam ñuqayku qayaykuniku kay conta Coresec, Coresec imaninataq Consejo Regional Seguridad Ciudadana. Chay chay Coresec. Conta sicariato, robo, extorsión, corrupción. Chaykunapa contranpim qayachkaniku kay paroman nin wawqillaykuna pallaykuna chay Yon Lapa. Chayñataq riki riqsichiwasunchik hayka operativotañataq ruwarun kay Huamanga, kay Ayacuchopi, kay policianchikkuna, serenazgo, mayqinkunapas ima operativokunataq karun, manachu. Chaynata riki chay extorsión sicariato chaytapas qhariana mana kay Ayacuchopiqa permitikunachu riki nispa nichkanku. Chay derogatoria ley 31-108 chaytam siempre rikaw ley del crimen organizado a nivel nacional chayta qayachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chay ley 32-130 nisqan chaykuna este 32-108 nisqan deroganankupaqmi riki o chay leyta puchukachinankupaqmi riki chay paro de transportistapas kay huk leypas kachkan 32-130 politización de la justicia con investigación de la policía chaykunata ya este derogatoria nisqanta ruwachunku ninrika derogarqa ima ninanmi ya yachananchik willachakuykunata termichankunata chayqa nin chayta wa'anaykuy rika chayta guardaykuy derogar manaña servikunanpaq qipanchaykuy ninanmi riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata hukpas archivar el proyecto ley 5525-2022 criminalización de la protesta social chaykunata ya paykuna archivachunku porque chaywanqa ñuqanchikta afectawanchik protesta ruwaqkunata, protestaqkunaqa derechonchiktam defendenchik, manam chay sicariato hinachu riki wawqillaykuna pallaykuna asaltachkan sapa punchaw runa masinchikta waqachichkan wañuchichkan tukuyta rurachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ya kay Ayacuchopi kaq nichkan rikaw kay watapi hayka casosñas karun kay ñuqamantaqa chay kay un poco ima niswantaq mana exactochu kanman doble triple kakuchkanqa. Pero hinataña chay anotasqakunata ñawinchaykusunchik. Anotasqakunas kachkan yaqa 70 casos de extorsión kay watapi. Chayta Fredepa yachan hinaspa ña publicaykurunña ña entrevista karunña a través del canal N de Lima, Limapi kaqwan entrevistachikun hinaptin ña Limapi puririchkanña kay paro ruray wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq nichkan riki carrokuna suwakuypas carrokunatapas suwachkanku. Punchaw wawqillaykuna tutan riki tutaqa riki por descuido mana sumaq guardaykusqapi punchaw carrontin purichkan harkarunku pasajero hinalla carronta siqaykachikun. Sapanmi chay chunniqkunapi asaltokunaqa riki. Chaytaqa entiendenchik mana pi runapas defendeqnin kaptin qawani policiapas karupiraq Chaytaqa entiendesuanchik, pero hina kay Huamanga llaqtapi, kay Huamanga ukupi chay carrokuna suway, chay asalto, es lo más grave wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ña Canal N nisqanpi ña entrevista karun, ñatin paqarinpaqa ña seguro y seguro y si kanqariki kay paro de Frente Defensa de Ayacucho, ña Mercado Neri ya está preparado ya wawqillaykuna pallaykuna paqarin, mamancha pasar. Paqarinpaq ña Frente Defensa niykaramunña paro ruwasun natin ya Mercado Neri ya está ya, se unió al paro mañana, cerrará sus puertas. Contra la extorsión, el sicariato, Mercado Neri kaqkuna wawqillaykuna pallaykuna ña paqarinpaq ña preparakurunkuña kunan punchawmanta paqarin paro kanqa. Y pim ña preparakurunña Dirección Regional de Educación kaqay comunicadota rikchaqchuykamun wawqillaykuna pallaykuna Dirección Regional de Educación hinaspa nichkan riki se comunica a la ciudad educativa debido al paro que convoca Frente Defensa Ayacucho el día 28 de octubre. Se debe tener en cuenta lo siguiente: otorgar facilidades para la asistencia del personal, estableciéndose una tolerancia de una hora para el ingreso. Profesorkuna ya huk hora tarde riki chakillawanpas rinqaku, mana horapi haypanqakuchu, carropas kanqachu, ya, está ahí, una hora tolerancia para los administrativos. Chaynata rin nichkan. A ver, de acuerdo con la coyuntura, con el fin de garantizar la seguridad de los estudiantes, los directores de las instituciones educativas deberán evaluar la suspensión de las clases presenciales y optar por las clases a distancia, para lo cual deberá tomar cuenta las previsiones del caso a fin de no perjudicar las actividades académicas en favor de los estudiantes e informar lo actuado a la UGEL respectiva. Kaypi nichkaniki administrativokunaqa profesorkunaqa chayanmanmi huk hora tarde, pero warmakunaqa mana, amaña hamuchunña chaypi nichkan, a fin de garantizar seguridad de estudiantes nichkan, directorkuna de instituciones educativas suspendinan clasita hinaspa clases presenciales nisqanta, solamente clases a distancia chayta riki qallaykunanku riki, chay pandemiapi hina, chay pandemiamanta kunanqa clases a distanciallaña riki más fácil, ¿no? Entonces chaynapi ama atrasakunankupaq y chay previsiones nisqankunaya kachun nichkan hinaspataq chayta ñuqaykuqa claseta ruwachkaniku virtualmente nispa riki ahí mismo comunicananku UGELman mana profesorkunata castigarunanpaq riki. Y haykapitaq chay comunicado lluqsikan kunan ya wawqillay kunan punchaw domingo 27 de octubre de 2024. Tayta director Oster Waldimir Paredes Fernández, director regional de educación Ayacucho. Horam kachkan, logonkuna, Ayacucho Bicentenario, gobierno regional, Oscorima, ya es, Oscorima sutintapas churaykamun hay comunicado. Ahí está, comunicado wawqillaykuna. Entonces kaywan nisunchik paqarinqa riki ya seguro y seguro ñachik paro riki, paro regional contra el sicariato, asesinato, extorsión, corrupción ni decretokuna chay Congresopa aprobasqan chay decretokuna riki wañuchiy chinkachiy archiva riki wawqillaykuna pallaykuna ya está. Entonces ya tenemos bien claro paro regional contra la delincuencia, el sicariato wawqillaykuna pallaykuna ya está, listo. Chaynaqa, a ver, alguna consulta, alguna pregunta tapukuy kanman, consulta kanman wawqillaykuna pallaykuna, manan kachkanchu riki, bueno, siguisunchik ya chaynaqa, siguillasunchik porque willakuykunan chayamuchkan. Oh, tenemos aquí, a ver, un comunicado creo, pero comunicado huk lawkunamantataqma. Bueno, chaymantan chaykunata qhawarisunchik riki. Bien, entonces kunanja rimarisunchik, a ver, vamos a pasar siguiente etapa, a ver. Rimarisunchik kay namantañataq, a ver, a ver, a ver, a ver. Achkasu kachkan rimarinanchikpaq, a ver, kachkanchu hora, sí, kachkanraqmi suficiente. Entonces, apurawllaman kay llapanta rimarimusqaykichu wawqillaykuna pallaykuna. A ver qué parte empezamos. Porque kaypi kachkan política, elecciones nisqanmanta, uf, achkasu rimay kakuchkan. A ver, maymi haypananchikkamaya, tarinanchikkamaya rika. Ay, a ver, kay namantaraq, a ver, kay noticias nacionales nisqanmanta rimarunchik, chaypi kachkan. Más principalmente kay política nisqanmanta. Kay programanchikpiqa mas politicamanñachusmi yaykuchkanchik porque kay mana allin politiconchikkuna ruwasqankurayku. Principalmente qallarunchik kay Iván Quispe Palomino nisqanmanta, paymanta rimasunchik. Paytamiki kay tayta ministro chaynata chay policía jefe comandante presentaykurqaku hapirunikum chay número 2 de los hermanos Quispe Palomino yunkapi kaqmanta, yunkapi kaq chay terrukuta remanente nisqa chay tukuyta rinirqaku. Y payta riki kachaykachin Poder Judicial, manam payqa ima delitonpas kanchu, si bien es cierto pay punta vidanpi karqa chay, pero pay riki chay ley del arrepentimiento nisqanman riki chayman riki hapipakuruspan riki ya libreña purikurqa, incluso payqa Brasilkunatapas huk law llaqtakunatapas illasqas. Normal kay nanta guardianta o chay ninchiktaqmi control ninchiktaqmi control migraciones chaynintakama normal lluqsisqa, normal porque mana requisitoriado nisqachu kasqa ni sutinchasqañachu. Chay punta terruku kayninqa archivasqañas kasqa, mana riki estadio estado manaña masta yuyananpaq, porque incluso mana sutinqa Iván Quispe Palominochu. Huksi sutinqa, chay Iván Quispe Palomino, chay hermanos Quispe Palomino, chayna sutinchanakupaq chay apodonsi wawqillaykuna, eso es apodo nin, manam sutinchu, chay apodonsi. Huksi sutinqa. Efraín nisqan imacha sutinqa kasqa, manam Iván Quispe Palominochu. Ya. Entonces, mana payqa requisitoriadochu, incluso mana ni sutinpas sutinchu riki. Entonces, es anónimo su wawqillaykuna, está libre de polvo y paja. ¿Ah? Si bien es cierto, pay participasqas parokunapi, parokunapi risqas, pero rirqa como soplón. ¿Ah? Payqa napa kay policiakunapa soplonninsi kay tayta Iván Quispe Palominoqa. Tinriki chay movilizacionkunaman imaman rirqa chaypi riki investigananpaq, qawananpaq, chayta riki paymi riman, paymi kaynata, paymi kayna wakna, paymi payqa kay runam wak runam, chayta riki seguramente willaq riki. Tinsi participasqa parokunapi huelgakuna, kay último paro transportista chaykunapis participasqas. Hinaptinqa riki llumpayta payta riki tiquykurunku nisunchik ya kay gobiernota, kay gobiernota llumpay tiquykurunku tukuywan hinaptin riki ya imata rurasunchik payta número 2 nispa presentaykusun nispa presentaykurunku. Como ña lluqsirun ña hinaspa pay imatam ruwachkan ya presentaykun querella. Ah, hinaspa nichkan riki casi 1 millón de solesta pagawaychik chay hacha sutiy hachachasqaykichikmanta hinaspa chay pakasqa documentoykunata rikurirachisqaykichikmanta nispa kutirikun wawqillaykuna pallaykuna ñuqamanta allinta rurachun. Gustavo Adrianzen, primer ministro y ministro de Interior, chay iskayninta riki wawqillaykuna pallaykuna acusachkan. Paykunam sutiyta riki hachacharon. Ñuqaqa manañam maskasqañachu karqani, ni riqsisqaña, yo estaba anonimato, manaña ni terruku kasqaypas yachasqañachu karqa. Kunanqa hachacharuwanku kaqlla. ¿Ah? Paykuna chay pakasqa sutiyta rikurachimunku porque ya policías investigación makinpi kachkan y chay filtrakaramunña napa periodistakuna, periodistakuna hatiparun, ya paymanta llumpay rimay karun rikaw. Ari paypa turin, no wawqin o mana turinchu, wawqinkuna este terrukukuna kasqa, paninpas terruku kasqa, ya entonces ña runapa siminpiña rika kunanqa runa riqsiruspaqa ay sabías terruku pues no terruku no nispaña rika tuqpichkankuña. Entonces mana chay pasakunanchu karqa rika wawqillaykuna pallaykuna, pero kay imaya kay umankupi kay gobiernopa gobiernopa umanpi falla tras falla, metida tras metida de pata, hasta rimaykunapipas manachum sumaq asesorkuna kan a propositochum kayna hachachanku kay gobiernota, sí, falla tras falla. Chinata rirun chaypi yanqakunata riman, Italiata rirun chay yanqakunata riman. Este kunan kay nasqataña qunqasqa runataña porque sutin pakasqa chay Iván Quispe Palominoqa ya es huk musuq sutinña rikaw. o mejor dicho manaña chaychu sutinqa sino huk musuq sutiyuqña payqa Iván Quispe Pampaquiri quizá chaypas karqa punta sutin pero kunanqa huk sutiyuqña riki hukña sutin y kay ña tuqpirunkuña riki mana pipas riqsirqachu pakasqa hinaña karqa porque achkam chay terroristas arrepentidos kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna huk sutiyuqkuna quizá vecinoykiraqpas nuncapas riqsinkichu como mana kay periodistakuna kayna gobierno hachachanchu riqsinkipaschu quizá aylluykiraqpas familiaykiraqpas quizá terrorista arrepentido no pasa nada. Pero kunan sutinta hacharun hasta 750 mil cada uno pagananku, son casi 1.500.000 mallay mama kaypi nichkan. Kaypi nichkan, a ver mistiykusunchik nichkan rikaw. Publicó como presunto miembro del Sendero Luminoso el premier Adrianzen y el ministro Interior, Juan José Santiváñez, por haber incriminado equivocamente. Solicita indemnización de 750 mil a cada uno paganan chay qullqita nichkan. Ojalá, ojalá kay puntaman chaynapi kay ministrokuna ama munasqanta ruranku. Faciltam imatapas rimaykarinku, manam facilchu ima rimaykaripas wawqillaykuna kaypiqa qamkunaman kayta willamuchkaykichik porque ña publicasqaña kasqanrayku. Mana ñuqa yanqamanta rikuachimuymanchu nitaq yanqataqa rimaswantaqchu, siempre kay programapi rimasunchik imam kaqta wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? Chaynata riki chaynallataq kaqayriki kay ministro interior manta rimaspa porque kay qachachakuruni kay ministro interior rikaw tayta Juan José Santibáñez. A ver, kayna pantaron chay Iván Quispe yan pantaron seguridad ciudadana chayta atinchu cambiasunchik nispa rimapakuy kan huk iskay congresistakunapi llaqtakunapi. Llapa gremiokuna mañanku, transportistakuna ninku cambiaychik ministrota, delincuencia llumpay chay ministrowan nispa. Rospigliosi imanintaq chay fujimorista, asesor del fujimorismo, porque payriki asesor técnico karqa chay campaña punchawpi wawqillaykuna pallaykuna. Manam chay ministro interiortaqa cambiaswanchu, no, ni debemos pensar nichka. Kaypi nichkan, de ninguna manera podemos pensar en cambiarlo, nispa rimarin kay Rospigliosi. No, mana, imapaqtaq cambiaswan, ni pinsayllapas pinsananchikchu cambiaypiqa. Entonces kaywan imatataq nichkan fujimorismo, fujimos nichkan riki, chay ministrom hinalla ministro kana, mana ima cambiopas kananchu. Manam Boluarteta hurqunanchikchu, ni ministrota hurqunanchikchu, ni pitapas, imapaq. Porque paykunamiki runanchik, runanchiktaq imapama hurqusun nispay wawqillaykuna pallaykuna, ya está. Kay gobierno chay sistema de justicia nisqanta allichanqa. Kikillan allichanqa porque pay investigasqa kachkan kay mama Boluarte. Payta investigachkan, ama investigananpaq allicharunqa, ama ñuqataqa investigawaychikchu, kaq allichaykapusaykichik, chayna mana ñuqata tupawanaykichikpaq. ¿Qué tal reforma? ¿Oh? Es como decirle a un delincuente, asaltante tanika, señor asaltante taniykuswanchik, señor asaltante, leytaya ruraykuy, chay asaltasqaykimanta y asaltaq masikikunapaq, ima leytataq ruraykunqa chay asaltanteqa. Ama pay mana allin ruwasqam chay asaltasqanmanta uchku wasipi nananpaqmi kaw, ismunanpaqmi, timpunanpaq, wichqarayananpaq. Igualito, pues mama Boluarte chay reforma Poder Judicialta ruranqa imapata o Sistema Nacional Justiciata justamente payta ama acusanankupaq rikaw. Chaypaq. Chaynam kachkan kay asunto, wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kay T Intercept, Intercept, mallay mama inglesta yachasqanchikñachu. Dinsertip nisqan riki huk medio de comunicación wawqillaykuna pallaykuna publicaykurun kay mama presidentamanta kaytapas ninqaya. Chay Tinsertiqa riki esos son los terrucos kayna wakna ni mana peruanochu kay Tinsertipqa wawqillaykuna pallaykuna es un medio de comunicación del mundo. Payqa ni Boluartetaq riqsinpaschu. Pero ahí está, publicaykaramun, investigaykunku, publicaykaramun. Califica a la presidenta más impopular del mundo. Más impopular del mundo. Kay presidentataq manam pipas kuyanchu nispa publicaykaramunku kay Te Insertepi wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chay encuestakuna allintamin nin rika, 98%, 97, 95, 90% desaprobación nispan publicamuchkan chay encuestakunapas y chayta mana kasunchu. Y kay The Intercept maylaw periodismochu medio de imaya kakunpas pero chay publicaykaramun publicaykaramun. Boluarte la más impopular del mundo, ¿ah? Ni siquiera nichkanchu más impopular en todo el Perú, ni impopular de todos los presidentes, nada. Aunque imayna haykayna kaspapas punta presidentekunaqa mana llumpay kayna llaqta runapaq qipanchasqan karachu. Pero chaywanpas qhari tukuchkan. Ya llaqtayqa kuyawanmi chaykunaqa yanqa llullam nispa. Llaqta masikuna maqtata kuyawan, asalto kancha, asesinatukuna kancha, pero kuyawanma. Chaynatam nin wawqillakuna pallaykuna chay entrevistanpi, acaso ñuqa llullakuchkanichu kay simplemente redes sociales maskaykuy chay rimasqankunata chay kachkan. Maytapis no debe primar paros, pero sí la delincuencia wawqillakuna. Pero chaynatam nichkan riki kay narika kay ministra de Comercio Exterior Turismo Úrsula León, Úrsula León nichkanta, lo que debe primar durante la cumbre es unidad y paz, pero no paros ni marchas. Unidad, paz paykunapaq ima ninantaq ama gobiernopa contranpi ima rimay ninanmi. Ama pinqayman gobierno ruray, pero kay delincuenciaqa, kay copo cobrayqa, wañuchikuykuna sicariatoqa manachu gobiernota pinqayman churan? Kay ministrakuna, ministronkuna waqtallatam defienden llamkayninkuta gobiernonta, mana allin qacha gobierno defiendinku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kachkan riki. Ahí juez anula resolución con la que Patricia Benavides removió a fiscal Bersabe Revilla. Bersabe Revillata kay mama fiscal qarqururqa rikaw chay investigasqanmanta. Chayta kay Poder Judicial anularon, anularon Patricia Benavidespa fiscal kaspa chay resolución ruwasqanta. Porque paymi riki investigachkarqa ñañanta rika ñañan Enma Benavides. Iskayninmi kunan wichieron Junta Nacional Justicia iskaynintami suspendieron rikaw. Hukninta fiscalta, hukninta fiscal de la Nación, huknintañataq fiscal de la Nación y además fiscal supremo, mama Patricia Benavides y ñañan Enma Benavides juez rikaw. Por cohecho de asociación ilícita, entonces kay Bersabe Revilla kutiykun hinaspa kaqlla ñañanta investigayta qallaykunqa, allinta investiganman. Pero kay kikin kay tanto Bersabe Revilla, kay Patricia Benavides, juezkuna kunan kay sutinchasqanchikkuna kikinkuman ñawinkuta hurqunakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna kikillanku kay llapa politicokuna gobiernopi kaq, fiscaliapi kaq, policía llapacha kikillanku ñawinkuta hurqunakuchkanku kikillanku. Chay paykunamiki chay tayta Castillo hurquq kachkan, tapis maldición de Castillo. Castillota inocente runata uchku wasiman apaykachinku, aytapis justicia chayamuchkan wawqillaykuna pallaykuna justicia lliwchan paganqaku cada uno. Mama Keiko Fujimoripas paganqa, llapachallan paganqa chay tayta este Otaro, al igual mama Boluarte, chay llapa llaqta masinchikkuna wañuchisqan paganqaku poco a poco wawqillaykuna justicia divina tarda pero no olvida ninku, chaynam pasakunqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está resolución, Patricia Benavides resolución, ya anulachikuchkanña wawqillaykuna pallaykuna. Otro caso, Corte confirma inmisión de los jueces en caso de Inma Benavides. Mientras jueces se apartan por vínculos cuestionables de corrupción que sigue reinando. Juezkuna, fiscalkuna, ay, peleanakuchkanku. Corte Suprema confirma inhibición de jueces Juan Carlos Checle y Peña Farfán con caso de Emma Benavides. Checle y Peña paykuna riki mama Emmawan riki kuskalla karqaku rikaw. Sala de juez de César San Martín confirma inhibición de magistrado Checkley. Ñawinkuta hurqunakuchunku aunque tayta aunque César San Martín paymanta rimaspaqa, bueno, investigaykuna masta. Paymanta rimaspaqa, paymi chay tayta Fujimori riki uchku wasipi tiyachiq kachkan wakiqkunatapas. Allin juezmi kay tayta César San Martín nichkanku, pero huk parteqa kay José José o César San Martín también tiene sus cositas, ¿ah? Chay corruptokuna kikillanku ñawinkuta hurqunakuchkanku, wawqillaku chakinkuta makinkuta kuchunakuchkanku. Tapis caso del tayta Chibolín, Chibolín tan igual. Chibolín sí chay mama Patricia Benavidespa tesisnintaqa rantiykapusqa juez kananpaq, fiscal kananpaq niwancha. Fiscal kananpaq wawqillaykuna pallaykuna, eta Chibolín ha conseguido tesis para ex fiscal para salvar a Alfredo Benavides según Milagros Leiva. Ya, kikillanku, Milagros Leiva maqtachata defenderqa hasta regalokunatapas chaskikurqa kay Chibolinmanta kunanqa pues kikillanku hasta periodistakunapas ñawinta hurquchkan y periodistatapas ñawinta hurquchkanku, en fin, chay wañuchinakuchkachunku políticamente, manachiki wañuchinakunqaku físicamentechu, pero sí kikillankum yaqa kunka kuchunakuchkaq hina o makinku o chakinku kuchunakuchkaq hina kuchunakuchkanku. Milagros Leiva paymanta rimaspapas acaso alli allin warmichu payqa maqtachami kakurqa rikaw Castillopa contranpi rimakuq rikaw amiguito de Chibolín, ahora amiguitonqa traicionachkanña. ¿Ah? Amiguitonqa ni defendinñachu. ¿Ah? Porque Milagros Leivatapas rikaw acusaykurunku paypas parlakurqam chaskirqam regalota. Disimulay disimulachka kunanqa mana yachanin kayta que Alfredo Benavides problemapi karqa hinaptinmi fiscalpa rantiykapurqa riki tesisninta chaywanmi riki ya fiscalqa aprobarurqa hinaspañataq amiguchanta salvaykurqa. Así que tayta Alfredo Benavides tiene sus cositas también, ¿ah? Tiene sus cositas también, Alfredo. Chay chistoso ruwaqkunami chay chiste, manachu chay Alfredo Benavidespaq kan programankunapas, JB, JB nin chay P, este series de humor, humorista, humoristami como Carlos Álvarez kay JB pa rika. Chaymanta ima nichkantaq kaypi, a ver, achka suraq kachkan parte willakuyta, juez Chicle al ataque contra Castillo, Castillotami kay juez Chicleqa riki acusachkan riki paymi chay wichqaruchkaq tayta Castillo wichqaruq kachkan. Ojalá kay kaykunawan riki juezta riki paqwayta qarqurunman Castillota riki hurquramullanmanku uchku wasimanta yanqa inocenteta payta tiyachichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Porque, a ver, mama Boluarteta, mama Boluarte tukuy mana allin huchayuq, incluso pruebas en mano, wawqillaykuna, pruebawan. Tayta Castillopata ima pruebatataq presentarunku? Yanqa rimayllatami, kayna, wakna, wakna, kayna, tukuyta nillanku, riki, si bien es cierto, es hijo de campesino, yachan chaytaqa, riki, chakra profesor, chay chakra profesor kasqanmanta, kasqanmantapas insultallan, incluso llaqta masinchikkuna, hina kay Ayacuchano masinchikkuna, kayna kichwa rimaq, kayna wayra wasintakama willakuqkuna atakallanku, es chakra maestro, kayna, wakna, qilla, ocioso, pues, ¿no? Chaynachiki, chaynaqa, pero allin qhariya mana paytaqa pipas maypas atirqachu, hinaptinmiki chay llapa chay Fujimoripa rantikusqankuna 30 wata riki ña cumplikamurqaña, hinaptin kunan wata achkallay achka empresakuna cumplikamun, hinaptin Fujimorismokuna mana perderuyta munarqachu rikaw llapa chay Fujimorismo brazonkuna riki, porque chayta riki chay tayta kayta yachananchik, kay tayta Fujimori churaparun niki chay llapa empresakunapi testaferronta, llapa chaynan empresakunapi ya huknintam churayku, ya qammi kay empresawan dueño kanki, pero ñuqam chiqap dueñoq kani, qamqa yanqa sutinchasqallam kanki, ya qamñataqmi kay empresapi ya qam dueño kanki, pero ñuqam chiqap dueñoq kani, qamñataqmi ñuqap sutiypi kaypi riki kanki, ya, pero fielchu kanki ñuqapaq, ya fiel, ya manachu fiel kanki, algo te va a pasar, Lliw riki, chay lliw regalakurun wawqillaykuna llapa empresanchikkunata hinaptinmiki kay llapa chay concesión nisqankuna tukurqaña riki kay watapi, kay watakunapi. Hinaptinmiki incluso chay wakiq empresakunapas debikuqkuna ya manapas concesionta kaqlla kutichiwasunñachu mejor pagachkasunchikña riki llapa debikusqanchik pagachkarqakuña riki. Pero mama Boluartewanqa mana chay kanchu, más bien riki kutiykachipun. Porque mana Castillo kutiykachipunmanchu karqa hinaptinqa chay achka testaferros del fujimorismo perderunmanku karqa llapa empresankunata. Kutiykachipun, kunan kusisqa kakuchkanku, kunan Boluarteta hapipayachkanku rikaw. Chaymi huk plan llapachallanku tanto periodismo, periodismo riki brazonku rikaw. Llapa chay políticos, empresarios, chay transnacionales kay llapa imanchikkuna dueñoyaq, llapa políticos kay Fujimori nisqan, llapa juez, fiscal, chay llapachanku riki trabajarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna kay Marín nisqankuna. Chay atiysapakuna riki tumpa gamonal tukuqkuna chay marinakuna paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna hurqurullanku tayta Castillota riki imaynanpi porque mana paytaqa corrompiyta atirqakuchu, mana paytaqa atirqakuchu engañayta, mana riki. Pero sí hurqururqaku riki palaciomanta riki yanqa llullakunawan riki. Y chay cualquier momento riki chay chiqapchakuna riki imaynanpitaq chay papelta leerqa porque ña ninkuña balatas qhawachisqaku sullka pasñachanta riki, manachum leenki chay papelta wañurachisaqkum. Ayam lluqsinki qam y lliwcham aya lluqsinkichik nispa riki amenazaykuptinpas katkatatas leeyman kasqa riki wawqillaykuna porque chayta nirqaku manam drogarurqaku kayna rurqaku nispa. Ya chay leesqan punchaw 7 de diciembre de 2022 desde las 6 de la mañana ya llapachan chay Ministerio Interior piña chay kachkarqaku chay piñas muyukachachkarqaku hasta chay leenan punchawkam ña mama Boluartepaqqa preparasqaña kasqa hasta chaynampas chay wallqanpas chay banda presidencial chaytapas ruwar killa faltachkaptin ña ruwachisqakuña wawqillaykuna, o sea lliw preparawcha suyachirqaku riki. Cualquier momento tayta Castillota imaynata ruwaspapas aunque sea amenazas balata qhawachispapas renunciachisunchik y qamñataqmi listuchallanchik suyanayki nispa ña banda presidencial ña listuchallan suyasqa porque imaynanpitaq a ver temprano las 11 ta leykun y las 3 taqa ña banda presidencial niyuq ña mama Boluarteqa juramentachkarqa. Huk horachalla iskay horachallapichu chay bandata ruwanqa cargoyuqkuna yachankichu wawqillaykuna. Cargoyuqkuna qamkuna chay wallqaykichikta ruwachikunkichik hayka punchawpitaq chay wallqata ruran huk punchawchallapi manami wawqillaykuna pallaykuna. Chay listollañachu chay wayqa suyachkan sutin sutiyuq Agustunpaq hina manami wawqillaykuna pallaykuna ñari incluso congresistakuna lliw yacharqaku. Incluso semana faltachkaptinsi ña ministrokunapas sutinchasqaña kasqa paymi kanqa primer ministro, paymi kay ministro, ministro ya sutinchasqaña kasqa listuchallaña suyasqaku. Semana faltachkaptin nin. Incluso chay congresistakunapas ñam leeronqaña cualquier ¿qué tal nos sale, este nos sale la tiro por la culata nispan incluso iskay kimsa o semanakuna faltachkaptin ña congresistakunapas puñuparqakuña cualquier momento tayta Castillo golpe de estado ruwarun hinaptinmi ya mejor congresunchikta cuidasunchik nispa yanqa yanqa cuidapayaqkuña imaynanpitaq kunan imaynanpitaq mana cuidapayankuchu a ver ya preparasqaña karqaku wawqillaykuna chay golpeta ruwanankupaq riki imaynanpi tayta Castillo simplemente mana kasusqanrayku ya paypaq mana ima huchanpas kanchu chaqa nichkaykichik. Y huchanmi kan kayna wakna corrupto niqkunaqa pruebata presentamuychik amaya riki chay huk runapa rimasqallantachu repetiychik kaynata nirqa Milagros Leiva kaynata nirqa chay huknin kay huknin wak huknin kay tal persona kay tal persona kay ministronsi kaynansi waknansi no pues. Chayqa ima rimaytaq chayqa hasta periodista kay chakra ñuqallay hina kay chakra periodistakunapas yanqa llullakunata rimayta yachanku wawqillaykuna palaykuna. Yo les reto a todas esas personas que hablan contra Castillo, Castillo este que el aquello. Ya, presentamuychik pruebata ya. una sola prueba. Ñuqa nini wawqilla, hukchallata pruebata presentaykamunchik ñuqapas contranpi rimanaypaq. Pero mana mientras sutin qachachasqachu kanqa, siempre. Claro, chay mana cumplisqanqa está bien, pues no mana cumplirqachu promesankunata riki, aw. Imaynatam pero watallapiq cumplirunqa, hay alcaldekunapas iskay wataña ni atichkankuraqchu cumpliyta. ¿Ah? Quizá kunankamaq Castillo cumplirunmanñapas karqa. Ari achkatama prometikurqa y chayta mana cumpliyta atirqachu, pero chaykunawanña atacanku, chakra profesor kasqankunawanña atacanku. Kay juez chiklimi chay huchayuq wawqillaykuna pallaykuna manam pay kachariyta munachkanchu kunankama. Yanqa llullawanmi carcelpi tiyachikuchkan. Chayna wawqillaykuna ña hayka audienciakuna ña karunpas, golpe de estado, golpe de estado, hasta con hasta naraqsi más Ateneo pues kakus Patricia Benavides, chay Patricia Benavides miki tayta Castillo hapichiq kachkan, payrik qayaykusqa generalkuna ya chay hapimuychik chaynakunata ñuqa jefaykichik manday, o sea, Patricia Benavides era jefa suprema de las Fuerzas Armadas. Constitucionpi nin chaynatachu? Ima constitucionpitaq nin de que juez o fiscal o fiscal de la nación es jefe máximo de las Fuerzas Armadas? Paymi kamachinan policiakunata, militarkunata nispa. Mana kamachinanchu. Kamachinmanmi kamachi, pero previa autorización. Autorización del Congreso o por delito grave. Ruwanmanma, pero por delito grave, pero bajo autorización. Porque como presidente karqa inmunidad kay juez Chicle nisqan declaro infundada de oficio prisión preventiva de Castillo por peligro de fuga. Ay, dijeron kayta Castillo warmintapas chaqay aviaron a este Méxicoman kachariyta munankuchu a propósito llullawan uchku wasipi tiyachikuchkanku wawqillaykuna. Llullawan chaynam kay política, pero wichinqama kay Chicle lliwcha wichinqa wawqillaqa pues aunque sea apuestaykusunpas imatapas. Wichinqama llapachanku wichinqa. Chaqay kay chibolín wichirachin wakiqkunata. Wakiqkuna chaynam imawanpas huknin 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 wichinqa wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está el último excomandante Jorge Angulo paytapas suwarunku porque paypa makinpis kasqa pruebakuna kay mama Boluartepa chay yaykurun kay publicidad mañachusa. La revista semanal. Kay mama Boluartepa contranpi karqa pruebakuna makinpi chaytas kay sábado punchaw qayna punchaw ya qayna punchaw sábado wasinpi yaykurunku. Hinaspa imakunata apakunku, documentokunata masta apakunku, laptop, celular, joyas y más documentos. Chayta. Documentos masta taqwichakurunku. Disimulanankupaq celular, joyas chaykunatapas apakunku. Chinkachiyta munachkanku chay pruebakunata, riki mama Boluartepa contranpi, chay Chibolenpa contranpi, chay kaqkunata como comandante de PNP, paypa makinpi karqa riki achka pruebakuna riki, ¿no? Hasta kunanqa asaltopas generalkunatapas asaltankuña, o sea, chaypaqmi chay delincuenciata riki wawqillaykuna uywachikuchkan, chay caso delincuencia, kay delincuenciata pitaq permiten, kay gobierno punin permiten wawqillaykuna pallaykuna, chaymi leykunatapas paykuna riki llaqta waqachinanchikpaq ruwamuchkanku, pipa mandasqan, chay Agenda 2030pa mandasqan, kay CIA nisqan kay Estados Unidospa mandasqanmi a propósito kay delincuentekunatapas rikurichimuchkanku. Mana chayqa riki gobierno, chaymi mana gobierno ima política, allin politicatapas ruwachkanchu riki kay delincuentekunapa contranpi, más bien congresopas leykunata riki delincuentekuna favorninpi ruwakamuchkanku. Eso viene orden wawqillaykuna paykuna. Kay Estado peruano, Congreso, politiconchikkunaqa chay ordenllatan cumplichkan. Imapaq kay delincuenciakunawanmi llaqta runa manaña riki mastaqa preocupakunqañachu imata paro ruwaykunata. Chay wakiq chay sasachakuykunata nada ya masqa chay kikinku cuidakuypiña kakuchunku. Y chay delincuentekuna pagasqa wawqillaykuna palaykuna chay hatun organización criminal. Imaynanpitaq kay Congreso chay organización criminalta chinkarachin? orden de alto grado wawqillaykuna, pero qamkunaqa niwaqchik delincuente hinam ari hinama kan kaytaqa. Pero kunan imaynanpitaq nishu nishu mirakurun chay delincuencia, es por orden externo wawqillaykuna pallaykuna. Chay orden hamukuchi Agenda 2030 imaynanpi chaqa nichkanchik rika chay nintinkunata ñuqanchik llaqta runata sometimiento nisqanman haykuwananchikpaqmiki. Chay delincuencia wakiqmi nichkanku incluso hasta maykamay ciertopas karunman chay delincuencia cuentollawanmiki hamukurunqa riki chay marcakunapas ya chay delincuentekunata marcasunchik llapachanta nis chaywan qallakaykamunqa rika. Mejor llapan runataña chaynapi ama chay delincuencia kananpaq, eso es control wawqillaykuna, control mundial de la humanidad humanidad hamukuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Así que qamkuna piensankichik kay delincuente hinam puntamanta kaq chay gobierno atichkanchu vencerachikun, no, manam vencerachikunchu. Ordenmi hamuchkan huklawmanta kay delincuencia mirakuna y chay delincuenciakunapas pagasqan wawqillaykuna ya asalta asaltay runata wañuchi imatapas ruray, pero nisqaykutapas ruranaykichiktaqma. Imataq nisqankupi ruray? Secuestros. Qamkunam secuestrankichik sipakukuna sipakakunata, uña warmakunata, principalmente jovenkunata, sipaskunata secuestranaykichik imapaq? Para trata de personas, imapaq? Chay napaq chay ritual satánico nisqan ruwanankupaq, imapaq? Chay nanta rika chay mana kay partichata qamkuna entendiwaqchichu, ñuqapas mana sasachata entendini. Runapa ukuchanpi kan huk especial nakuna wawqillaykuna pallaykuna, glándulas especiales kan. Y chaytaq mastaq manejanku parte psicólogos wawqillaykuna, psicólogo chaykuna manejanku mastaqa. Quizás podemos llamar a nuestra panicha Ruth Jaules en otro momento chaymanta entendichiwananchikpaq. Chay ukunchikpis kan riki chay nakuna wawqillaykuna pallaykuna kay glándulas, glándulakuna kan. Chay glándulas ñuqanchikta mandawanchik. Kusisqa kananchikpaq, llakisqa kananchikpaq, waqananchikpaq, hasta warmiwan qhariwan puñunku chaypipas chay glándula chaykuna trabajan wawqillaykuna pallaykuna. Chay kachkan glándula lagrimal waqanaykipaq rikaw, glándula sudoríparas pisipaspayki sudanaykipaq. Y chay glándulakuna kan especial, chaysi mancharisqapa glándulanqa especial wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi runata riki maqtachata tukuyta sufrichispanku wañuchinku, hinaspañataq chay glándulam chay nachanta hurqurunku. Y chaysi droga wawqillaykuna pallaykuna, la mejor droga del mundo, mejor que cocaína, LSD, no sé, ima sutiyuqpas kachun, mejor mejor si chay droga humana wawqillaykuna pallaykuna, chay glándulapa producisqan. Anchayraykum kay delincuencia a nivel mundial kakun. Principalmente kay Chile, kay Perú, Ecuador, chaynakunapi imaynanpi kay kay delincuenciakunaqa mana llumpaychu Europapi nisunchik. Mana llumpaychu. Europapiqa manaña kanñachu ni delincuencia, ni suwakuy, ni imapas kanñachu, hasta carcelkunapas vacioña wichqakurunña por falta de presos. Pero paykuna consuminku chay droga nisqanchik, chay chaypa sutan droga humana wawqillaykuna, eso ustedes sabían? Ya, ñuqa puntamanta yachaq kani chaytaqa, ayta chay famosos nakaq, imayna chay famosos nakaq, imapaq chay nakaqkuna kaq? Nakaqmanta puntata rimay kakuq, chay namanta nakaq huknin sutin imam sutin, este huknin sutintapas qunqarunchiktaqma. Chay nakaq niq, manachu nakaqkunata qatikachakuq yanqaña? Y nakaq rikuramuptinqa hasta manchakuyllawanña llapa runapas purikuq. Sapa chunka wata, sapa chunka wata nakaqkuna rikurimuq rikaw. Imacham chay huknin sutichanqa. A ver si alguien me, me sopla desde la internet, imam sutin chay, chay nakaqpa sutin. Creo que estas cosas no les gusta saber ustedes, ¿ah? Tienen que educarse, wawqillaykuna pallaykuna. Tienen que aprender chaykunata yachanaykichik, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, chay delincuencia nisqanta mandan, rikaw, ya, bueno. Hina ruwanaykichikta ruwakuychik, celularpi imatapas, ese es su cachuelo. Ya, pero ñuqaykumanmi chay trata personaspaq Mandaykusaykiku ya kunan necesitaniku kay semanapi ya chunkata, chunka sipaschakunata. Ya tantos dólaresta, tantos qullqita pagasaykiku. Ya kay semanapaq munaniku chay droga humana hurqunaykupaq necesitamos 50, 30, 10, no sé hayka runata necesitankupas. Y chaytaqa chinkarachinku runata hinaspaqa, a ver, achka kusapaq utilizanku. Pagapupaq, aunque pagapupaqqa obrakuna kaptillan, aw. Pero principalmente chay droga humana hurqunankupaq chaypaq riki. Chaytaqa pakan pakanlla avionwanchu, buquewanchu imawanpas hurqurunku hasta wak Estados Unidos, Europa o Inglaterra nisqankama, chaypim chay drogata hurqunku. Manam chayqa wallpata nakarus, kuchita nakaruspa yawarnin hurquchkaq hinallachu. Manam chay droga humana hurquyqa sasa especial maquinakuna kan wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqanchik cuerponchik produce glándulas, todo tipo de glándulas kachkan, chay glándulakuna todo tipo de imakunata bueno, mana chullallaya, chullallachu sutin, achkaya sutinkuna wawqillaykuna pallaykuna yatin mana mayqin sutichaykuyta atichkanchikchu, uno de ellos se llama testosterona qharikunapa, y hay un montón de estos, ¿no? Un montón de productos de las glándulas. Y una de las glándulas produce droga humana, chay drogas mejor, mejor que llapa drogakunamantapas tayta mamansi wawqillaykuna pallaykuna. Así que es fruto de, las, de la delincuencia. Ahí está. Tayta Oscorimapa rantisqan aretekunatas mana Poder Judicial kutiykachipunqachu, chaynata nin Corte Superior de Justicia, valorizado en 5.500 dólares. Recibuyuq, boletayuq, chayta riki tayta Oscorima kutichipuwaychikña nispa mañanman kasqa. Chay areteta riki, chay quri areteta kunkanman churakur, o rinrinman areteta collarta rinrinman kunkanman churakuruspa riki mama Boluarte presidenta karqa riki, chayta ri hayparunku, ñas recibunkunata tarirunkuña y tayta Oscorimapas kasqa riki, o sea, paypa rantisqansi kasqa nisunchik. Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna, ya hemos hablado ya de Iván Quispe Palomino riki, ña rimarunchikña. Chay iskayninmanta riki, kay tukupachaykunanchikpa, ahí está Vladimir Cerrón, ahí está Cerrón wawqillaykuna pallaykuna. Cerrón recuerdamun chaqa incluso entrevistaykachikunraq wawqillaykuna pallaykuna, entrevista personaltaraq quykun. Paysi tarikuchkan huklaw llaqtapi, mana willakamunchu may llaqtapi tarikusqan. Manas kay Perú suyupiñachu, Incluso ahí está, apareció nuevamente entrevistado wawqillaykuna pallaykuna. El peruano más investigado de todos los tiempos, apareció. Pero kaytam nichkanku riki, imaynapitaq mana hapinkuchu, mama Boluarte ponen protegichkan nispa rikaw. Pero chayna protegenakuchkachunku hina, porque cualquier momento wichiykunqa rikaw kay. Seguramente Ete Castillo manaña kasuytañachu munarqa hasta Cerrontapas, hinata ya Cerronqa ya manam kasukachawachkanñachu, ministroykunata churayta munachkanñachu, ya mejor qarqurusunchik ya Boluarte qammi chaq churachayku ministronchikkunata. Ya, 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 papacito lindo, tayta Cerrón, presidente kaspayqa kuskam llamkasunchik miki, manam riki hasta maskasqaptikipas deqasaqchu, ahí está, le está cuidando mama Boluarte, le está cuidando la mama Boluarte, tayta Cerrón. Bueno, chaykamalaña wawqillaykuna pallaykuna, yo 10 con 17 de la noche, chaynañam kunan horanchik, chaynaqa riki paqarinpaña wakin willakuykunata churakuykusaq riki, kachkanman tupukunamanta rimay, tayta Antaurumanta rimay, política nisqankunamanta kachkanmi achka rimaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa riki ripukullani, pasakullani wawqichallay panchallay, paqarinkama tutamantakama ri ñuqallay karqani Tarcisio Quispe kay Rimariyninchik nisqan programantakama lluqsiykamularqani. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.